lor i̱ dee lor ɛn wut ɛmɛ gaari. Duŋ mi ti yɛn lɔcdä ci ram dee lor. Kɛ ɣöö bɛ la ɣöö no̱o̱ŋ ni ko̱r. Cɛ no̱o̱ŋ ni ruac. Cɛ cu nɛn bä. Cɛ ruac ni kɛ yol a raar la ɣöö ni yɛn bi daan cu tekɛ liɛŋ thi̱n kä bi cu tekɛ ŋäc thi̱n kɛ ɣöö ruac ɛmɛ mɛ lat ɛmɛ ɛ ŋu. Ruacdɛ cia cu liŋ lar jɛ kä ɣöö yɛn gaa gua̱a̱ŋ mi kɛn nyin nɔŋ ka̱ŋ ma kanɛ. Kiɛ yɛn ciɛ nyi liɛth mi kɛn nyin nɔŋ ka̱ŋ ma kanɛ. Cɛ ni mi ka̱m go̱o̱rä. Ɛŋu kuɛ ben ka̱m yomɔ? Ɛmɛ cual dɔlɔr wala do̱ŋki. Ɛŋu ben ka̱m yomɔ? Ɛ benefit diɛn mi ben ka̱m yɛ gaari. Gaari. Gaari kun thual gaari a ku ben raar. Kɛ cɛ cu lar kä ɣöö i̱ bɛ na kɛ ɛ jɛ ruac kɔaŋ cor a lɛk exactly. Ruacdɛ jɛ ruac kɔaŋ cor a lɛk. Ɛmɛ cual i̱ do̱ŋki wala dɔlɔr whatever. Ruacdɛ jɛ ruac kɔaŋ cor a lɛk. Kɛ jɛ ruac ɛ latdɛ kä ɣöö gat ɛmɛ cɛ bä kɛ peace. Kɛ ɣöö ti ŋuan tɛ lɛ rɔɔdiɛn i̱. Kä jɛn Jubɛ diɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ko̱n nɛk dee di ŋuan. Nyin kiɛn di ŋuan ŋa̱cä kɛ. Ɛn ɛ jɛn ɛ latdɛ ka̱ŋ ma kanɛ gɔaa nɔ ji̱ ruacdɛ liŋ. Kin wä gua̱a̱r dolä wa yɔ̱a̱mi gatdi. Ŋuɛ̈ni tëë tɛɛr ko̱r kɛ wi̱i̱ ya̱r a diw yɛn diaal yɛn gat ci nyɛ liɛth diaal. Wut ɛmɛ cɛ bä kɛ peace. Bek a ko̱r. Bek a ko̱r. Cɛ cu nɛn cɛ cu ŋɛny. Ŋɛny ɛ la ɣöö kä ruacni jɛn. Kɛ jɛn i̱ bek kɛ ɣöö i̱ tëë mi bek mi lɛl. Ɛŋu dee ku bɛ lɛl na gaari. Gaari guɛy ni kɛn pa̱nynikiɛn decnikiɛn gaari ni ri jiäk ɛ kubayni. Kubayni kɔn ti nyin decni te 1955 ni World War II. Ni ri jiäk kɛ thilɛ kɛ waari. Ɛmɛn diɛn dee mɛ ka̱m yɛmɛ. Okay, gaari. Ruacdɛ jɛ nɛ. Ka̱ŋ ma kanɛ. My brother. Cu diɛɛr. Gat ɛmɛ bi ruacdɛ pil cɛ ruac kɔaŋ cuɔr a lɛk. Cɛ nööŋ kɛ ko̱r already. Ko̱r ni ruacɛ ko̱r ruac kɛ jɛ. La ruacɛ la ɣöö dee cu go̱r ɣöö mi cɛ ji̱ nɛn. Kiɛ yɛn gat ti tɛɛr ko̱r. Kuɛ beth kä yɛ. Gat thilɛ benefit mi kämɛ na gat ɛmɛ. Ni jɛn puɔ̱nyni ku desperate jɛn for some money. Ku desperate jɛn kɛ go̱o̱r ni yow. Desperate to get money. Thilɛ peace mi no̱o̱ŋ kä thilɛ peace mi go̱o̱r kɔnɛ. Ni ɛ ɣöö gaari bia luɔr gaari. This guy ɣöö bia luɔr ɛ bia moc ni kɛ jambani. Gaari ruac nakä yɛ 24 hour gaari. Yɛn ji̱ rɛy cieŋ ɛ ɣöö nɛy tin tekɛnɛ tekɛnɛ ci yɛn ɛ liŋ. Gaari bi na ruac kɛ yiëë di gaari. You selling your own brother. I̱ kä ɣöö ba ji̱ moc kɛ mi cami. Ka ji̱ dee ŋuɛn ɣöö dee ɣöö cam ni juac mi thil kuän mi cam cäŋ ɣöö dee ɣöö mi̱th kɛ juac dɔɔr. Kä ɣöö you selling your own brother. Ɛ mi wee kɛn yɛn no̱o̱ŋ ka̱ŋ ma kanɛ. Wecdun i̱ bɛ da̱k ala kä ji̱n. Ɛ wec bi kul da̱k cie wec guur. Ɛ kuëë lat ɛnɔ kɛ yɛn lat ɛ ŋɔm ŋɔm ɛmɔ. I̱ köö ba ji̱ moc kɛ payment ɛ thälpä. Ji̱ ram cua ka̱m cua kuaŋ cua ra lɛk cua woc. Kä cua bi nyɔk lät thi̱n gaari. Yiëë nɛ ŋa̱c ɣöö nɛy ti kuth they just playing mental game. Ca wi̱i̱dun ca ŋa̱c. Ca mi go̱o̱r yɛn yi kɛn ɛ ŋa̱c. Ji̱n bi ben wiee kɛ kui̱ yio̱o̱ni i̱ go̱o̱ri ka̱ŋ ma kanɛ ba yi kol wä pey. Ma, my brother. Thilɛ ka̱ŋ ma kanɛ mi bi jek. Kuoth Nuääri jaathin. Bi Kuoth cu liɛc wec Gaaguaŋ, Kuoth ɛ te thi̱n, kun thua̱l jaathin, ba cu cɔl ni ɛn tämɛ. Ma bɛ ji̱ ji̱n, bɛ ji̱ riöp. Bi cɛn kɛ wut ɛ cual ŋuŋ kɔaŋ cuɔr a lɛɛk. Pal ɣöö ca yɛ no̱o̱ŋ ji̱n young guy. We know what are you playing? Mind game. Min lätdi ŋäcnɛ. Te nɛy kɛ naak kä kɛn Jubɛ nɔmɔ. Nɛy ti la ruac kɛ nɛy. Plɛndu ciɛ thikthir kä ɣöö ka̱ŋ ma kanɛ mi ben gua̱a̱r dolä. Di yɛ cu kɛp. Ɛ jɛn plɛn ɛ ci yɛn la ni kä Jubɛ. Kä jɛn plɛn ɛ yɛn nyɔk la ni kä whatever. Plɛn ɛ yɛ fail, my brother. Ma bɛ loc ni kä ji̱. Karma is a bitch. Bɛ loc ni kä ji̱. Ciɛ mɛ loc kɔŋ cuɔr a lɛk. Kä mi go̱o̱r ni yɛ ko̱r te na thi̱n wen kɛ jɛn ko̱r. Thilɛ ko̱r, thilɛ mi ba lɛl la niw te kɔn thi̱n wen ni ko̱r te kɔn thi̱n. Ci yɛn la dee gaar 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 ya kuany gaar kä cu yuk kɛ yɛn table la go̱o̱r ni dee ram dee lɛ kɔn fix it. Guic jɛn Ramadan ci ten yio̱w wi̱i̱dɛ. Te development mi te wi̱i̱dɛ. Mi ji̱n mi kuɛ ben i̱ tɛm mi te pi̱th mi go̱o̱r dee la ruac kɛ ciöt radɔdiɛn. Ca dee lɔ guic ni kɔ kiɛni kɛ ta̱a̱n dee lɔ guic. Cuɛ ben Lɔw lat ni thiec puɔ̱nydɛ threat. Mi nan cɛ yɛ threat. Yɛn gaat Ji̱käny. Cɛ yɛ threat. It doesn't matter ti̱i̱ni kiɛ ti̱i̱ni mi naan ɛ jɛn ta̱a̱ kɔŋ cuɔr a lɛk exactly kɛ jɛn ɛ lat ɛn wal. Ni mi payɛ kuany. Ka̱ŋ ma ka̱n i̱ bi jek ni wurɛ cin do̱ŋki wala dollar. Bro, ka̱ŋ ma ka̱n i̱ bi jek ni mi yɛ wä ja̱n cɛ ku nyan ni gat guur kɔŋ cuɔr a lɛk. Mi yɛ nyan ni gat guur kɔŋ cuɔr a lɛk. Ɛ ji̱n dee mɛn nɔ ma ba yi ku ciöl Kuoth. Ga guaŋ ma ba ciöl ji̱ kun thual ɛn cual kun thual ga luak ɛ nuääri. Ba ciöl ji̱ ma bikɛ riaar mɛ ciɛ mɔɔri. Ni ji̱n ɛ ɣöö biɛ ku thil bret bi ku ruac kɛ ruac ɛ dan. Ɛŋa mɛ kuth jiök ŋäc ji̱ la wut ɔ. Ji̱ la wut ɔ wec ka ɣɔ̱a̱ŋdan ji̱ la wut thi̱n. Mi dee ŋa̱cni ji̱ mɔ la ŋu lɛli. Cä mɛ kuec theory du mɔ, cä mɛ kuec background mɔ. We are the same age. Ji̱n la ŋu lɛli. Bi la ŋɔ̱ŋ te kun a threat. Kan kɔn gat gur kɔŋ cuɔr a lɛk ni ɛn i̱ nyan. What is the threat mi nam threat jɛ walɛ? Bi ku lar i̱ kaŋ ma kanɛ. Ɛn jɛ ruac jɛ lar i̱ kaŋ ma kanɛ. Ma gɔaa ni ruac liŋ, my brother. Ɛn cɛ ŋa̱c mi gɔaa detail kiɛn diaal lät kɛnɛ kä Jubɛ. They just based on money. Kɛ ɣöö yio̱w kuakä use. Ti dee ku la̱t wec kɛ kɛ kuakä lɛ use. Kɛ jɛn the same gaari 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 gaari. Kum mi te ta̱a̱t mi. Huh? Ti ka̱ŋ ma ka̱n ri ben threat. Jiök raan te ɣöö kä ko̱r mi te thi̱n walɔ. Nikɛ pay diɔ̱k mɛm yɛn tɛmɛ kä ji̱n nɔn ca yɛ jɛl kuany kä ŋot ɛ ko̱r te thi̱n. Ni diaal te ŋo̱o̱ri, huh? Gat Ji̱käny dɔ̱ŋ go̱o̱rä cikɛ bi jek. Bi Ŋundɛŋ a guec ji̱ wurɛ bi rɔ dup kɛ dupdu ci bi jäny kuäärɛ mɛ. Yaŋ mi kuayɛ jiök ɣöö ji̱n yaŋ ci ɣöö ji̱n yaŋ. They just use your mind kɛ ɣöö ca ŋa̱c kɛ ɣöö ɛŋu mi go̱o̱rä ɛ ram mɛ. Why you don't say no? Tëë kuäär mi gat guur pay woc. Kä cua i̱ nyɔk lä thi̱n. Why you don't say no? Ɔ kɛ ɣöö ciɛ bi lar ɛn ɣöö kɛ ɣöö bi kä ka̱ŋ ma ka̱n bi ben dɔ̱ŋ bi ben jek. Ka jiɛ bro. Ciɛ bi jek. Ba jek ni ji̱. Ɛn mɛ ba kɛ jɛ kɛ walɛ ci ɛn ka̱ŋ ci ɛn tämɛ cɛ rɔ mat cɛ tekɛ nɛ diɔ̱k nɛ diɔ̱k. Mɛ cua lä do̱ŋ kimɛ. Kɛ Bol Bärɔn kɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛk bɛ nyɔk luɔc do̱ŋ ki. Bol Bärɔn, Kɔŋ Cuɔr Alɛk. Now three enemy. But ka̱ŋ ma ka̱n ci lɔc tɛth, brother. Ci lɔc tɛth ko cia ruacdɛ cia liŋ. Guam wa guam jiɛk. Wut ɛmɛ dhäl mi camɛ. Mɛ dɛl ɛmɛ latdɔ kiɛ mɛ dɛl ɛmɛ kam gaat guaŋ ci ma gaat Ji̱käny diaal. Mɛ ka̱n la ni walɔ ni kɛ 40 years ago. Mɛ dɛl ɛmɛ lɛl walɛ. Kä cuɛ lar kä ɣöö i̱ nyinkun bä kam yɛ. An tiɛl cia nuŋ ka̱ŋ wä kat gaat ni yɛn gaat ni yɛn gaat ni ɣöö bia luɔc ni ɣöö bia kɛ luɔr gaari. Ni di cam jiɛc ti thil mi ti kɔɔr in. They are nothing. Ni ɣöö bia kɛ luɔr jambath. What is the gain bia jek thi̱n? Yɛr yɛn rɔɔdun. Ɣɔn ca yɛ ŋa̱c yɛn nɛy den la jambath kɛ kɛɛl. Ka̱ŋ ma kanɛ White Army cia kɛ ŋa̱c guɛcɛ kɛ gɔaa nɛy diaal den la jambath kɛ kɛɛl tɛn lo̱o̱rkɛ. It doesn't matter. Cäŋ kɛ kɛn ɣali, which mean they close to this person. Jɛn nɔn math ci cu liŋ a wurɛ. Yɛn a gaadi. I̱ bɛ ŋɔak thok. Ɛ cia nɔŋ ma do̱ŋki ma wala dollar wala do̱ŋki ma nyin ka̱ny ko ma. Fuck. Ya ɛn mi bakä jɛ. A jɛn mi cia ŋa̱c ɔ kä cia liŋ. Kä ca bi lan yɛ kɛ Bible. Cia ŋa̱c ni jɛ. Cia ŋa̱c ni jɛ. Irun ŋot ɛ bä nɛy kɔn kɛ mi cual Kɔŋ Cuɔr Alɛk kɛ Bol Bärɔn kɛ do̱ŋ kädiɛn. Ŋot ɛ run bä nɛy bä mi bä kɛn ba̱a̱kɛ. But bɛ ben kɛ jɛn mi lat ɛmɛ already. Ɛn mi jiäk lɔcdɛ kɛ jɛ. Alɔŋ alɔŋ gaari ni ɣöö bia luɔr ɛ wut dan gaari. Gaari thilɛ benefit mi bɛ ka̱m yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cuc ni ɛn kɛ cuɔcdɛ. Ci mi Kɔŋ Cuɔr Alɛk ca cu woc ɛ jämɛ cɛ yio̱w tëë ca cu ka̱mɛ ci woc ci cu thuk. Tämɛ tëëdi tämɛ läŋɛ ni ɣöö bä ja̱l ɛ di wec gaan Nuääri. Ca do̱ŋ ki cu nyɔk ɛ la̱th thi̱n. Playing mental game. Ka̱ŋ a kɛn dee ben lar ji̱n te ɣöö cɛ kula ŋuŋu cɛ kula animal. Mi kualɛ ben trade kɛ kɛ kuak. I̱ biɛ ku lar te ɣöö mi wä yɛn ɛ no̱ŋä i̱ bɛ yɛ moc kɛ i̱ bɛ yɛ ka̱m ŋö ɛ la ɣöö ɛ animal. Wërɛ Ka̱ŋ Makan ɛ wut ko̱o̱r. Palä mi ji̱n i̱ te ɣöö cuali ŋuŋu Ka̱ŋ Makan ɛ wut ko̱o̱r. Lat ɛ rɔɔdu ŋa̱c ŋa̱c kɛ ji̱ kɛ ji̱n ŋa. Wi̱c ka gua̱a̱ŋdan ji̱n dee wä ŋa̱c thi̱n ɔ. Biɛ ku lar te ɣöö ŋa̱c kɛ ɣä. Ka̱ŋ Makan ɛ wut ko̱o̱r kä ca jek kɛ tak. Ɛn ci lɔc tɛth kɛ ɣöö Ka̱ŋ Makan ɛ cia ruacdɛ liŋ gaari. Ɛn cä la nɛy ti thilɛ pi̱th mi no̱o̱ŋ kɛn thilɛ mi dee mi la̱t i̱ te pi̱th mi go̱o̱rkɛ. Kä wä nak a ko̱r. Pi̱th la ya lat kɛ ca ko̱r ca kap cuɔ̱ŋ. Mi na la tekɛ couple of month and then ba pi̱th kulɔ nyɔk a lat. Nɛy ti ciɛ pi̱th. Nɛy ti bɔn kɛn kɛ benefit jɛl kɛ kɛ Jubɛ. Min ca thanyɛ kɛn kɛ diɛl jɛ nɛ. Kɛ gat ɛmɛ ca pressure. Kua pressure kɛn nɛy diaal tin tɔ̱ kɔn tin ŋi̱i̱c yɛn kɛ cam jiɛt kɔn ji̱ diɛn thia̱a̱ŋ kɛ mi̱eth kɛ kuän kɛ ŋu kɛ ɣöö kɛ liak kɛ kac. Kua pressure ni jɛ ɛn gat ɛmɛ. Pɛl dhɔ ca lɛ guic yɛ dɔŋ ɛ young guy, young guy for what? Young guy for crap country. Bi te ɣöö bɛ ran ben bi dämuɔ ben jiök te ɣöö ma mi wä kɛn ca yɛ nɔŋ ɛ. I̱ cɛ ni bi ka̱m kä mi thɛm mi käm nan wal. How many years? 100 years ŋu ci lɛl ɔ. Tëë mi di mi ka̱m na. Di wun dee yini wun kɛ buɔth 24 hour la kɛn wä go̱r wä kɛn a bar wi̱i̱ carɛ. Di ɛ mi̱eth ni di mi ka̱m na kiɛ min di ni wä ka̱m na. Ɛ dollar wala donkey. Bi rɔ ku liak ti ro̱o̱ ro̱o̱ kɛ kuäär mi ba yɛ woc thi̱n ci bi te thi̱n kɛ 5 years. Guuri gat guuri kɔŋ cuɔr a liak. Ci ji̱n a diɔ̱ɔ̱kdiɛn tämɛ. Ci ji̱n a diɔ̱ɔ̱kdiɛn bro. Ɛn cɛ lar ko. Ɣa̱l dɛ cieŋ mi kɛn kɛ gɔ̱a̱r te ɣa̱l rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r ka thi̱n bakɛ jɛ ŋa̱c ɛŋu lɛ ram. Ni ɛ ben ɛ ku ben kɛ yɛ ciɛ plan ni kä Jubɛ. Ji̱n di ben la ɣöö bi mi thɛrɛ ni na wi̱i̱diɛn. Ci ji̱n mi ciek kɛ duŋ gat guuri kɔaŋ cuɔr a lɛk ɛ bee kɛ kui̱c mi latdɛ. Ji̱n ci luäk long time ago. Wurɛ ji̱ ca no̱ŋ miak guɛcä ni. Cɛ ben pɛl a thuɔk ɛ tämɛ. Ɛn ciɛ nɛn ci bi ruac ni ji̱n kuuth ruac ni. Ɛ mi ca no̱ŋ ɛŋa bi kul no̱ŋ ji̱ mɔ. Duŋ mi ci lɔcdä wä ji̱n nuäärä diaal tin kui̱c luɔr ci ram dee biɛtdɛ biɛtdɛ dee ram nyuurɛ nyuurɛ. Dee ram nyuurɛ nyuurɛ. Ɛŋu mi dee luɔr an gaarɛ kä Nathɛr pay na li̱w thi̱n gaarɛ. Kɛn kɛ nia 5 years kɛn nia 2 years kɛn nia year. Pay diɔ̱k gua̱a̱mɛ ŋu na kä 2025 kä jɛn ti gua̱a̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱th thi̱n. Ɛmɛ ri yɛn a cu luɔr thi̱n kɛ i̱ bia na luɔr kɛ jam bath. Wi̱ny pay na li̱w thi̱n. Gaarɛ ŋu mi te ji̱dun gaarɛ mi guic yɛn i̱ dee ka̱m yɛ gaarɛ nɛy tini thilɛ mi te kɛ kɛ gaarɛ. Thil pakir mɛ thilɛ mi te jɛ. Ɛmɛ cual i̱ do̱ŋ ki mɛ. Kɛ yio̱r ikiɛn dee yio̱w tɛcɛ tɔ̱ni. Dam dhɛl ɣöö lät lɛc kɛ. Kɛ yio̱r ni ɛn kiɛn dee wä kam yɛ tɔ̱ni. Gaarɛ ni ɣöö biakä luɔr gaarɛ. Ni ɣöö biakä luɔr duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ gɛɛny mi bia jek, thilɛ mi bia jek thi̱n. Jek yɛrɛ ni rɔɔdu. Ɔ ca yɛ ŋa̱c. White Army ka̱a̱k ma kanɛ. Latdɛ yɛn diaal buɔ̱ŋ ni nuääri diaal tëë te ko̱o̱r. Cia kä ŋa̱c kɛn nɛy ti kä mi wä cia ri mat thi̱n. Kɛ duer mi di̱i̱t. Di gat guur mi kɔk kɛ kui̱ mi̱eth mi cam kɛ tueny mi thil guut, thil guut, guut ni wä ca i̱ tɛt piny. Ɛ bɛ kɔ lar ɛ kam ɛ ka̱a̱k ma kan, ka̱a̱k ma kan ɛ ji̱n ba kam ji̱, ba kɔ kam ni ji̱ kun thɔl. Gök bɛ kɔ, ba kam kun thɔl bɛ kɔ ker ɛ tämɛ. Kuoth in di̱i̱t in raan bɛ kɔ ker ba kɔ kam ni yɛ ji̱. Bia kɔ luɔt diɛl yɛn jɛ. Ŋa bi win ɔ kiɛ ŋa bi tëë dimɔ. Fuck man.